Sebelum kalian lanjut videonya bro, bagi kalian yang belum subscribe, silahkan kalian subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru kami. Oke bro, silahkan menikmati. Oh no! Sombong amat. Halo bro, selamat malam. Ketemu lagi sama saya Bid Medisi di channel YouTube resmi kami dari CV4 Mutiara. Ini ada konsumen kami dari tanggal 31 Desember 2020. Saya tulis si A71 biar gampang nandainya. Ini nomor kontaknya seperti ini. Jika nggak sembuh ya, silakan tanya langsung ke orangnya, jangan tanya ke saya. Saya hanya melayani konsultasi obat dari Duo Sunat Kombin, pembelian obat dari Duo Sunat Kombin ya. Kalau obat lain saya tidak melayani ya. Oke, kita lanjut. Cek harga obat ngorok ya om ya. Oke, batuk ngorok bisa COD nggak bisa ya. Oke, saya dari Bali. Oke, dari Bali itu yang bagian Bali ini. Ini tadi yang saya di FB. Oke, saya ongkir ke Surabaya 30, dari Surabaya 30 plus obatnya harganya 40.000 ya, 30 sama itu. Oke ya. Di Osop ada udah dapat obatnya, udah ini dia gitu. Masih lesu dia beli di Allshop Lazada kayaknya. Oke, GS ini di Bali. Oke, jemur dari jam 7 sampai jam 9 pagi ya, nggak apa-apa terkena sinar matahari, nggak apa-apa. 14 Januari cek kondisi burung sudah sehat bos. Foto video yang terbaru udah sehat walafiat bosku, terima kasih, ramuannya ampuh, jangan lupa disubrek ya. Oke, sembuh total pakai Duo Sunat Kombin. Burungnya dia ngorok ya, masih lesu dan ngorok ini ya. Nah kalau mau beli obat lesu ngorok males bunyi, pakai aja Duo Sunat Kombin. Duo Sunat Kombin bisa dibeli di mana? Di agen-agen resmi kami setelah video berikut, atau di saya juga boleh. Nomor telepon saya ada di bawah video ini. Oke bro, sekian dulu testimoni dari saya. Terima kasih banyak. See you next time. Bye bye. Terima kasih ya. Thank you. I love you. No smoking.